muoz, hneiv zipv mbuo bieqc daaih naaiv buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih. Lengc jeiv nyei mbuo, ih muonz maaih haaix nyungc lorqc orqc, ziux cuotv naaiv daaih buatc camv dauh nyei ga'kaeqv. Zeiz nyei, yietc zungv naaiv benx gong-mienh orqc, aengx caux zunh doz mienh, mv daan Taiv-Guoqv, yiem Dien-Guoqv caux jienv daaih. Hnangv naaiv nor, nor mienh muoz, lengc jeiv nyei ih muonz yie mbuo oix seix deix lengc jeiv nyei yiem naaiv norm domh zuangx wuic oc. Yiem naaiv Taiv deic orqc, hnyangx-hnyangx yiem naaiv 5 hlaax mbuo maaih yietc norm domh zuangx wuic orqc. Liuz yiem ih hnyangx 2025 naaiv, yiem naaiv 5 hlaax 26, 27, 28 mbuo maaih domh zuangx wuic. Ih hnyangx nyei domh zuangx wuic se hlo dauh hnangv nor gorngv nor, souv wuonv mbenc ziangx buangh Ziouv. Liuz ga'kaeqv ih hnyangx yiem naaiv domh zuangx wuic mbuo aengx maaih yietc norm wuic caux jienv naaiv. Maaih ndau wuov dienx taaih buangv 30 hnyangx nyei wuic orqc. Ninh nor zorpc jienv, daaih juangc jienv lorqc, juangc jienv mbuo nyei domh zuangx wuic daaih yiem norm wuic aqv. Ninh nor daaih juangc jienv. Hnangv naaiv nor, yiem ih hnyangx nyei wuic lengc jeiv nyei maaih i norm wuic yiem ih hnyangx orqc. Hnangv naaiv nor, hnangv nor laeh yiem naaiv ih hnyangx nyei wuic mbuo yaac oix ziux cuotv yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih oix ziux cuotv bun mbuo mienh muoz gorx-youz dorh muoz. Mv gunv meih mbuo yiem haaix norm dorngx orqc, mbuo yaac mv duqv bieqc daaih caux jienv bieqc wuic yiem naaiv Taiv deic, mv baac meih mbuo haih bieqc daaih juangc jienv buangh doic yiem naaiv orqc. 26, 27, 28 mbuo ziux cuotv yiem naaiv orqc ga'kaeqv. Zeiz nyei oc, yie mbuo mbenc jienv jaa-sic yaac mbenc jienv hnyouv, yaac mbenc jienv qaqv, mbenc jienv ziex nyungc jaa-sic daaih lorqc. Liuz nor aengx bun dongh ndau wuov yiem Meiv Guoqv nyei mienh muoz caux ndau wuov Laauh Guoqv domh baav dorngx orqc, dongh haaix daaih taux, liuz nor aengx caux ndau wuov Janx-Zei mienh muoz yietc zungv, dongh haaix daaih taux yaac haih daaih juangc jienv muangx bieqc naaiv norm wuic yiem naaiv dienx taaih. Yaac hnamv jienv gorngv maaih ndau wuov Tin-Hungh nyei waac longx haic, orn hnyouv la'haaix orqc. Mbuo buatc mbuo nyei hoc dauh za'gengh longx haic. Hnamv daaih dauh dauh yietc qiemx zuqc norm hoc dauh nyei laah. Dauh dauh qiemx zuqc norm hoc dauh nyei naaiv. Nor gan jienv, gan jienv, gan jienv, zuov jienv muangx orqc. Dongh yiem fatv wuov deix yiem Taiv deic mv bung ziouc se hingh nyei oc. Mbuo dingc gorngv ov oix bieqc norm wuic se ih muonz gaav deix siou lo hoc orqc. Mv baac mbuo yiem Laauh Guoqv deix nor ziouc mv nangc hingh, Janx-Zei Guoqv, Meiv Guoqv deix nor mv benx nyungc oc. Ih hnyangx mbuo mbenc jienv orqc, laengz zingh naaiv orqc, Iu-Mienh dienx taaih orqc, FEBC orqc, ninh mbuo maaih guanh daaih tengx jienv liuc leiz orqc. Laengz zingh Kaeqv Fuqv Fin-Saeng orqc, dorh jienv ninh nyei gong-mienh daaih caux jienv ziux bun mbuo. Mv gunv mbuo yiem haaix norm dorngx, yiem haaix norm guoqv, mbuo haih duqv mangc, haih duqv buatc, haih duqv juangc jienv bieqc naaiv ih hnyangx nyei domh zuangx wuic orqc, yiem naaiv Janx-Taiv deic-bung orqc. Hnangv naaiv ih muonz benx seix deix yaac jiu tong deix. Tov zuiz oc, mienh muoz gorx-youz dorh muoz gorngv aqv deix zoux gong mienh, mv deix yietc zungv mbenc gong nyei mienh, mv zieqv leiz deix zuqv jienv hlo nangv fai naaiv ziux cuotv fai lorqc, weic zuqc yie mbuo ih hnoi ziangh hnoi mbenc gong liuz, ih hitv yie mbuo faaux naaiv daaih seix deix mangc hnangv oc, mv zeiz gengh ziangh zien zoux orqc. Hnangv naaiv se seix deix mangc gaax ziux cuotv orqc, qiex longx nyei fai? Ga'kaeqv aac, heuc ninh mbuo nor qiex longx nor. Yie muangx naaiv laah, yie muangx naaiv qiex yaauc nyei, qiex yaauc nyei, qiex yaauc nyei, qiex longx nyei, laengz zingh, laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv jangx mienh gorngv nor, yie mbuo zorng zuqv lui, buatc zuqv hlo nangv yaac maaih, zuqv lui maaih naaiv, zoux gong nyei lui, zoux gong nyei lui. Nduov qaqv ih hnoi ziangh hnoi, nduov dangh mbuo muangx gaax ninh mbuo mbenc ndongc haaix lauh, mbenc ndongc haaix lauh la'haaix. Mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo mbenc gong kouv nyei zipv mbuo yietc zungv mienh muoz dongh yiem naaiv Taiv deic yaac caux Laauh Guoqv mienh muoz daaih norm wuic naaiv. Ninh mbuo mbenc gong camv nyei, ninh mbuo maaih hnyouv oix bun mbuo daaih. Dangh ninh mbuo mbenc ziangx mbuo mv daaih ni, hnangv nor mbuo zungv kungx daaih, daaih hnangv nyei. Mbenc jienv hnyouv daaih oc, mbenc jienv hnyouv weic zuqc ninh mbuo yietc zungv gong-mienh oc gengh njiec hnyouv njiec qaqv oc. Liuz mbuo yaac njiec buonv lengc jeiv nyei hnangv nor bangc naaiv aengx oix laengz zingh daaih mienh muoz gorx-youz dorh muoz lengc jeiv nyei yiem Meiv Guoqv bung oc, ninh mbuo duqv gapv hnyouv gapv qaqv fongc horc zinh nyaanh daaih maaiz mv deix oc ga'naaiv ngorngv daaih. Ih hnyangx mbuo gengh maaih naaiv deix ga'naaiv ngorngv yaauc haic, gorngv waac qiex kuv muangx, zunh doz yaac kuv muangx, baaux nzung yaac kuv muangx ga'kaeqv. Yie ndorm naaiv yie bieqc maengx gaengh yie daaih haiz mbuo hoqc nzung nyei ziangh hoc aqv, qiex buangv nzengc aqv. Qiex buangv mbuo gaux nzengc aqv. Longx hnyouv haic. Hnangv nor gengh laengz zingh oc, laengz zingh Meiv Guoqv mienh muoz oc, dongh meih mbuo dauh dauh maaih hnyouv maaih buonc juangc jienv fongc horc bieqc daaih. Tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo dauh dauh oc. Hnangv nor ga'kaeqv yiem naaiv norm ziangh hoc oc mbuo oix Taiv Guoqv mienh muoz yaac maaih buonc nyei. Taiv Guoqv mienh muoz yaac laanh baav maaih buonc tengx jienv oc. Tengx jienv daux gaux yaac maaih, tengx zinh nyaanh yaac maaih. Hnangv nor se laengz zingh haic hnangv nor. Mienh muoz, ga'kaeqv hnangv norm ziangh hoc mbuo oix buangh deix dien mienh muoz oc yiem naaiv. Lengc jeiv nyei yiem naaiv deix se maaih da'yietv oc se maaih naaiv mbenc wuic nyei gong-mienh oc, maaih 10 dauh mv baac hitv yiem naaiv nzoih fai mv nzoih. Hnangv nor dangh mbuo manc-manc mangc gaax yietc dauh se haaix dauh, mbuo heuc haaix nyungc, zoux fin-saeng fu-sux yiem haaix fai oc. Hnangv nor dangh mbuo dauh dauh oc mbuo oix buangh ninh mbuo, muangx ninh mbuo qiex oc, jiu tong caux ninh mbuo liuz yaac fih hnangv nyei. O, mangc gaax yiem naaiv mbuo maaih i buo dauh yiem hnangv mangc gaax mienh fangx nangc hnangv Taiv deic nyei mienh. yiem Janx-Zei Guoqv daaih nyei fin-saeng ga'kaeqv. Nitv faiv deix nor hiuv duqv nziaaux nor, mv zeiz jiex nziaaux. Jiex lorqc mangc liuz buatc ei, yaac buatc hmien fangx gauh nzueic deix nyei aqv. Janx-Taiv mv bung yaac hmien fangx mv nangc nzueic. Ok, hnangv naaiv nor aengx maaih orqc, maaih Janx-Zei nyei fin-saeng oc, Zanc Fin fin-saeng caux ninh nyei sieqv dorn orqc, yaac duqv daaih caux jienv mbuo zunh doz yiem naaiv norm wuic. Aeqv, laengz zingh orqc, Wuonh Dongh fin-saeng yaac fih hnangv nyei orqc, yaac daaih caux jienv bieqc naaiv norm wuic yaac maaih orqc. Jiex Wen fin-saeng orqc, yiem Zingh Maix nyei fin-saeng orqc, hnangv naaic nor yaac duqv daaih caux jienv mbuo yiem naaiv buangh doic liuz, dangh mbuo aengx caux jienv orqc, cuotv liuz mv deix maaih orqc, ga'kaeqv orqc, div dienx taaih nyei daaih caux jienv mbuo mbenc naaiv norm wuic hoc orqc. Dienx taaih buangv 30 hnyangx orqc, hnangv naaic nor liuz dangh mbuo bun qangx buangh deix naaiv deix mienh muoz gorx-youz dorh muoz orqc. Dauh dauh gorngv deix waac jiu tong orqc, ninh mbuo gorngv oix zuqc yiem haaix bung jiu tong daaih. Gorngv yuoqc deix mienh muoz daaih, yaac gorngv deix mbuo ganh nyei mbuox yiem haaix daaih, haaix dauh faix, gorngv deix mbuo ganh liuz nor, yuoqc deix mienh muoz daaih. Ninh mbuo nangc gaax, hnyangx-jeiv haaix bung gauh gox naaiv, bun wuov bung gorngv ndaangc nor, hnangv nor hnyangx-jeiv haaix bung gauh gox. Duqv nyei. Hnangv naaiv jiez gorn daaih mbuo daaih mbaih jienv mienh lorqc. Mbuo i dauh mv zuqc gorngv haaix, ninh mbuo hiuv nyei aqv. Gorngv daaih maah, gorngv daaih maah, gorngv daaih maah. Gorngv lorqc, bun ninh mbuo ganh gorngv duqv laaih guangc ziangh hoc. Gorqv-kaengv gorngv, dih ganh gorngv oc, yie gorngv oc. Meih bung mbaih jienv daaih ga'yaauc deix. Hnangv nor, ok. Nor za'gengh yie mienh muoz oc, yie oc Bienh Wuonh Ceng Lai Jiem oc, a'hneiv duqv buangh mbuo liuz aqv. Lengc jeiv nyei yie yaac duqv benx yietc dauh gong-mienh yiem naaiv mbenc wuic nyei oc gong-mienh. A'hneiv buangh mbuo yuoqc mbuo mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc, dongh mbuo duqv daaih wuov deix yiem fatv wuov deix daaih duqv daaih caux jienv camv-camv nyei oc bieqc naaiv wuic. Liuz se gorngv dongh mv daaih wuov deix tov zimh jienv naaiv oc Iu-Mienh dienx taaih oc, mbuo oix ziux yiem 26, yietc norm 30 buon nqa'haav aanx oc jiez gorn ziux liuz ziux taux 28 njiec aanx oc, nyanc baac lungh aanx 28 wuov hnoi mbuo nyei wuic ziangx hnangv nor, 26, 27, 28, zimh jienv oc. Oc yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih buangh caux jienv yie mbuo juangc jienv bieqc naaiv norm domh zuangx wuic oc. Hnangv naaiv se laengz zingh oc. Hnangv nor da'nyeic dauh. Tov zorqv yie yietc zungv oc. Nanv jienv norm ga'naaiv sin zinc yaac hnangv naaiv haih gorngv waac yangh doic gorqv-kaeqv, gorqv-laai fin-saeng. Tov zorqv yie yietc zungv laengz zingh Ziouv Tin-Hungh ziux goux yaac koi jauv bun yie duqv daaih taux naaiv Taiv-Guoqv, caux jienv bieqc domh zuangx wuic yiem hnyangx 2025. Yie nyei mbuox se heuc Bienh Wuonh Doz oc. Yie yiem Janx-Zei Guoqv wuov ndiev Naamh Bung Maengx. Liuz a'hneiv daaih caux jienv duqv maaih naaiv norm wuic, yaac daaih taux caux jienv duqv fu-sux Ziouv, duqv buoqc zaangc ceng Ziouv yiem naaiv. Hnamv jienv dongh yiem Taiv-Guoqv nyei mienh muoz, dongh yiem fatv deix daaih duqv mbuo gunv mbenc ziangx daaih. Dongh yiem go wuov deix mbuo mbenc mv duqv daaih, tov mbuo yaac lomh nzoih juangc jienv zimh lorz muangx Ziouv nyei doz, muangx baaux nzung ceng Ziouv, mangc fangx ziux yiem naaiv domh zuangx wuic hnyangx 2025 jiex dienx taaih, weic zuqc yietc zungv nor hnamv daaih duqv ziux cuotv dienx taaih, yiem go mv haih daaih duqv. Liuz tov mbuo lomh nzoih juangc jienv mangc norm wuic jiex dienx taaih. Liuz dongh haaix dauh daaih duqv nor mbuo gunv daaih oc. Lomh nzoih cui yie mbuo nyei hnyouv qaqv, cui yie mbuo nyei sienx fim. Se gorngv yie mbuo daaih naaiv nor, daaih taux buoz mbuo daaih zoux zoux nor, zoux yaac haiz sienx fim ndortv njiec nyei. Se gorngv meih mbuo daaih nor tengx hnyouv qaqv yie mbuo camv haic. Tov gorngv nzengc mbuo naaiv oc. Fin-saeng yaac mbenc jienv Tin-Hungh nyei kuv waac daaih nyei. Zouv yie laengz zingh Tin-Hungh duqv maaih qangx oc, duqv buangh mbuo mienh muoz-doic oc. A'hneiv nyei hnamv jienv gorngv haih duqv buangh mbuo oc yietc zungv caux jienv oc daaih bieqc naaiv norm wuic oc. Yie mbuo mbenc gong nyei mienh se longc hnyouv nyei oc, mbenc naaiv norm domh zuangx dorngx oc. Oc, camv dauh nyei oc, mienh lunx mienh yaac daaih tengx jienv oc. Hnangv naaic laengz zingh oc dauh dauh dongh tengx jienv mbenc. Hnangv naaic nor yie mbuo longc hnyouv nyei mbenc nor, oix bun meih mbuo oc yietc zungv fih hnangv nyei oc mbenc ziangx hnyouv oc daaih caux yie mbuo bieqc naaiv norm wuic oc. Mangc gaax ih hnyangx za'gengh maaih siang nyei oc, camv nyungc nyei dongh mbuo haih duqv hoqc hiuv oc. Mbuo maaih fin-saeng oc, yiem go nyei fin-saeng, Meiv Guoqv nyei fin-saeng, Janx-Zei nyei fin-saeng oc, Janx-Laauv nyei fin-saeng caux mbuo nyei Taiv deic nyei fin-saeng oc. Hnangv naaic nor, camv bung nyei oc, biei norm guoqv nyei fin-saeng hnamv daaih mbuo dauh dauh oc duqv zipv nyei se camv nyungc nyei oc. Hnangv naaic, oix gorngv camv nyei lorqc. Wuov Lai Jiem fin-saeng caux Gorqv-Kaeqv ninh gorngv mbuo yietc dauh gorngv zoqc deix nor. Hnangv naaic nor dangh yie liouh bun deix ganh dauh gorngv oc. Hnangv naaic yie se Bienh Saan Fin oc. Meih Zanc Fin nyungc. Zanc Fin, yie laaic duqv Zanc Fin haeqv dangh yie nor. Nyei domh mienh mbuox Yauh Sinx. Yauh Sinx, ok. Hei duqv buangh oc, hnamv jienv oc, mbuo aengx daaih buangh doic oc. Ga'naaiv kaeqv laengz jienv nyei oc, naaiv Zanc Fin fin-saeng nor oix laengz zingh ninh camv haic weic zuqc ninh ih zanc ninh yiem njiec naaiv domh zuangx dorngx liuz ninh tengx goux njiec naaiv domh zuangx dorngx. Yiem naaiv nyungc-nyungc oc ninh liuc leiz, mv gunv yiem naaiv i buo hlaax gu'nyuoz oc mbuo zorc fai nzaatv setv siang fai yiem huaav norm biauv oc zorc naaiv ziex nyungc nyei ninh gengh zipv gong hniev nyei oc, liuc leiz gong hniev nyei se laengz zingh ninh camv oc. Tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv ninh caux jienv ninh sieqv dorn oc. Hnangv naaiv nor. Se gorngv ninh mv nqoi nzuih daaih duqv yie fai? Naaiv mv zeiz nyei dorngx lorqc, ninh mbuo heuc yie goux mangc hnangv, goux mangc hnangv. Naaiv mbuo nyei mienh waac heuc domh zuangx dorngx nor, mv zeiz nyei dorngx oc, yie goux mangc hnangv. Janx nyei waac nor gorngv พันโลง. Yietc zungv mbuo maaih hnyouv nyei yietc zungv naaiv se benx mbuo Iu-Mienh domh zuangx dorngx liuz, haaix dauh daaih taux naaiv se mbuo tengx jienv goux mangc ceix oc. Mv gunv yiem naaiv jiex daaih yie naaiv ziepc lengh hnyangx yie ziux goux liuz ih zanc nor aengx juix njiec taux oc Zanc Fin fin-saeng ih zanc ninh yiem naaiv goux mangc aengx ceix jienv mingh biei biaa hnyangx aqv oc. Hnangv naaiv nor aengx ceix jienv mingh mangc gaax dih hnoi mbuo mv deix mv baan jiex mingh liuz aengx haaix dauh bieqc daaih mbuo aengx goux ceix jienv mbuo nyei dorngx aengx longx jienv mingh, longx jienv mingh oc. Hnangv naaiv nor se laengz zingh haic oc. Nor aengx borqv jienv mingh oc. Zorqv yie yietc zungv mienh muoz-doic oc, yie nyei mbuox heuc Gauv Tim oc, benx La'zeux mienh. Ih zanc yie zoux liangx zoux ndeic yiem wuov ndiev Mungv Ngauv, Lamh Baang saengv, liuz duqv yiem jiu-baang tengx diuc jiu-baang nyei gong. Hnangv naaic nor, laengz zingh Tin-Hungh yaac laengz zingh mienh muoz-doic dongh meih mbuo ginv yie caux jienv yie mbuo nyei doic yiem naaiv oc. Meih mbuo ginv yie mbuo daaih nor, yie mbuo yaac a'hneiv nyei daaih fu-sux Tin-Hungh yaac fu-sux meih mbuo. Hnangv naaic nor, meih mbuo ginv liuz yie mbuo nor, njang hnoi meih mbuo oix zuqc daaih oc. Yie mbuo daaih ndaangc nor, njang hnoi mbuo gan jienv yie mbuo daaih oc. Yie mbuo jangx taux meih mbuo. Weic zuqc ih hnoi mbenc gong nyei mienh, ninh mbuo yietc zungv mbenc ziangx oc, nyungc-nyungc nzengc aqv. Hnangv nor zuov jienv meih mbuo daaih lomh nzoih daaih zipv Tin-Hungh nyei fuqv. Mbuo maaih fuqv mbuo yaac dorh daaih oc, weic mbenc jienv yaac daaih laanh norm laanh nyei hnyouv. Maaih nyanc hopv, maaih cun-gaeng, maaih fan-mbouh, maaih guaa, gunv dorh jienv daaih oc. Meih mbuo nyei gaeng-zuangx nyungc-nyungc ga'naaiv gunv dorh jienv daaih, lomh nzoih daaih laanh orn laanh nyei hnyouv yaac dorh daaih bun nqoi, lomh nzoih duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv liuz, Tin-Hungh yaac ceix fuqv bun meih mbuo. Hnangv naaic nor a'hneiv zipv meih mbuo oc, njang hnoi buangh doic. Fan-mbouh daaih, fu'nyiemv, fu'nyiemv, sopc, fan-mbouh caux fu'nyiemv daaih dongh wuov nyungc oc. Hnangv naaic nor bouh jienv sopc, dorh jienv sopc oc. Hnangv naaiv gauh longc jienv jiex se dorh mbuo oc, dorh mbuo yietc zungv duqv taux taux naaiv oc, dorh hmien daaih taux naaiv caux jienv bieqc weic se longx hnyouv haic. Hnangv nor ndaangc oix jiez gorn oc, oix zuqc dorh, oix zuqc wuov, hnangv jangx gorngv Janx-Taiv waac heuc ปูทาง bun ninh nor. Naaiv se San Cing fin-saeng oc, naaiv mbuo nyei wuic nyei bieiv oc, mbenc wuic nyei oc, naaiv domh zuangx wuic nyei bieiv. Hnangv nor San Cing fin-saeng oc, ninh yaac tengx jienv oc, cuotv hanc gengh hnamv liuc leiz ziex nyungc nyei gong oc, tengx jienv wuov San Fin fin-saeng mbenc camv nyei gengh laengz zingh oc, ninh maaih hnyouv haic oc. Laengz zingh Tin-Hungh oc, dorh jienv baengh orn nyei. A'hneiv haic njang hnoi aengx duqv buangh aqv. Yietc hnyangx mv duqv buangh doic, njang hnoi duqv buangh doic aqv. Ih muonz haaix jangx bueix mv njormh aqv. Njang ndorm nziex zuqc ziex sin nziouv nyei mv bei oc. Hnangv naaiv nor, a'hneiv haic duqv buangh oc. Hnangv naaiv nor yie mbuo mbenc ziangx aqv. A'jang ninh mbuo i dauh gorngv dorngc waac. Ninh mbuo gorngv ih hnyangx naaic i norm wuic nor, zien naaic mv zeiz, yietc norm wuic hnangv. Mbuo nyei domh zuangx wuic maaih yietc norm wuic hnangv. Mv baac ih hnyangx lengc jeiv mbuo houc 30 hnyangx. Iu-Mienh dienx taaih buangv 30 hnyangx aqv. Maaih ziex dauh dongh wuov loz-hnoi ninh mbuo zoux dienx taaih daaih lauh, ninh mbuo yaac daaih. Mbuo yaac aengx mangc gaax yiem ninh mbuo 30 hnyangx nyei dienx taaih nyei gong mingh taux haaix. Hnangv haaix nor, maaih ziex dauh yiem ziex bung ziex louc daaih naaiv nor, mbuo hnangv Lai Jiem fin-saeng gorngv nor, ih muonz mbenc nzipv lui-houx corc hingh nyei oc. Hnangv nor, njang hnoi yie mbuo a'hneiv nyei zipv meih mbuo. Nor San Cing fin-saeng aengx gorngv diqv dien ziangh hoc, mbuo ziangh hoc jiez gorn haaix norm ziangh hoc liuz, mbuo wuic dorngx haaix norm ziangh hoc aengx mbuox diqv dien mienh muoz. Jiez gorn oc, nyanc lungh aanx oc. Mv dungx yiem biauv, mv dungx zoux nyanc aqv. Gaanv jienv daaih oc, yie mbuo mbenc ziangx lungh aanx. Kuv haic nyei, ih hnyangx lengc jeiv Hueic Da'kuan jiu-baang zouv lai-hnaangx, I^maa^nu^el jiu-baang zaang hnaangx. Hnangv nor nor, gengh ninh mbuo liepc dingc hnyouv daaih lauh aqv. Hnangv nor nor laengz zingh ninh mbuo jiu-baang ninh mbuo a'hneiv. Hnangv nor nor ninh mbuo mbenc ziangx lungh aanx, mbuo mv dungx aengx nyauv lorz nyanc lorqc, gaanv jienv daaih weic mbuo duqv buangh doic siepv nyei gorngv waac jiu tong juangc jienv oc. Yiem naaiv buoqc zaangc ceng Ziouv, maaih ziex nyungc laanh orn laanh nyei hnyouv ceix laanh faaux oc. Hnangv nor yie mbuo mbenc ziangx aqv oc. A'hneiv buangh meih mbuo njang hnoi. Liuz jiu tong diqv dien gorngv meih mbuo yiem go wuov deix nor lungh ndorm jiez sin hnangv Kongx-Raan fai Mungv Naan wuov bung oc. Biaa norm mbuo zuqc jiez sin, juqv norm mbuo zuqc cuotv jauv daaih nda'naaiv, 11 norm 12 norm nyanc baac lungh aanx aeqv, mbuo ziouc jiez gorn wuic oc. Mv zeiz gorngv, o, jiez gorn wuic, บ่ายโมง bienx, ninh mbuo บ่ายโมง bienx nqa'haav lungh aanx cingx daaih, mv zeiz oc. Lungh ndorm mbuo gunv daaih, lungh ndorm 9 norm 10 norm mbuo daaih taux mbuo njiec dingc oc, ลงทะเบียน liuz mbuo lorz dorngx hitv, lorz dorngx bueix, maaih ga'fe oc, ih hnyangx yaac gorngv maaih wuov kaeqv tim fin-saeng oc, dorh jienv ga'fe daaih bun mbuo hopv. Hnangv nor mbuo daaih taux jiu tong buangh doic gorngv waac, mv zeiz gorngv, o, zuov taux บ่ายโมง nqa'haav aanx maaih maanc daaih, se mv zeiz hnangv nor. Lungh ndorm gunv daaih oc, 9 norm 10 norm mbuo zuqc daaih taux liuz mbuo njiec dingc ลงทะเบียน lorz dorngx hitv liuz aeqv, hnangv nor nor se jiu tong mbuo. Liuz mbuo nyanc baac lungh aanx oc, 1 norm 35 aqv, mbuo jiez gorn oc, buoqc zaangc da'yietv nzunc liuz aeqv, muangx doz da'yietv nzunc hnangv nor se jiu tong bun mbuo hnangv nor hiuv oc. Mv dungx ngaih hnangv nor, yiem go wuov deix gaanv jienv daaih liuz, yiem fatv wuov deix meih mbuo yaac fih hnangv nyei oc. Mbenc nyanc mbenc hopv ziangx liuz, siou jienv mbuoqc oc, siou jienv ga'naaiv dapv ziangx cie nor gunv cuotv jauv aqv oc. Hnangv nor 1 norm 2 norm gunv cuotv jauv daaih oc. Yie mbuo zuov jienv meih mbuo oc. Hnangv nor se jiu tong hnangv naaiv nor bun hiuv oc. Nor borqv jienv mingh oc, Jauv-En fin-saeng oc. Ndau wuov baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Se laengz zingh Tin-Hungh ih hnoi benx longx haic nyei hnoi duqv maaih qangx buangh doic. Yie mbuo nziaauc doic daaih lauh aqv. Yie mbuo zungv jorm hnyouv nyei mbenc wuic. Zien-zien naaiv yie mv duqv benx mbenc wuic nyei mienh mv baac tengx jienv dongh haih zoux duqv nyei oc. Ih hnoi laengz zingh Tin-Hungh buangv 30 hnyangx mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih. Hnangv naaic nor se gorngv haaix dauh mv daaih wuic ih hnyangx naaiv se piatv mi'aqv oc. Mbuo mv haih maaih 30 hnyangx nyei wuic aqv, weic zuqc maaih nduqc nzunc hnangv. Hnangv naaic se gorngv meih mbuo mv daaih nor piatv mi'aqv oc. Hnangv naaic mv haih daaih wuov deix se mangc yiem dienx taaih oc, juangc jienv mangc, juangc jienv ceng Ziouv weic Ziouv nyei gong 30 hnyangx yiem mbuo Iu-Mienh mbu'ndongx. Se laengz zingh Tin-Hungh oc. Aengx borqv 30 hnyangx nor mv hiuv duqv aengx haih maaih mv norm wuic, mv baac sienx gorngv Tin-Hungh maaih za'eix nor, mbuo lomh nzoih aengx duqv buangh hnangv naaic. Daaih duqv nyei nor gunv daaih oc, weic zuqc naaiv benx daauh nzunc buangv 30 hnyangx, aengx benx nqa'haav laai 30 hnyangx, weic zuqc mv maaih 32 nzunc aengx mingh wuov ndaangc. Hnangv naaic nor mbuo yiem fatv nyei daaih duqv nor juangc jienv daaih hoc ceng Ziouv. Laengz zingh Tin-Hungh oc, baengh orn. Naaiv Jauv-En fin-saeng dongh cuotv dienx taaih wuov dauh oc, njaaux Ging-Sou cuotv dienx taaih. Aengx caux ndau wuov พ่อแม่ Ging-Sou yiem dienx taaih, yiem naaiv dienx taaih oc, ninh se benx yietc dauh mbuo haiz qiex, mbuo daaih naaiv norm duqv buangh ninh, yaac nanv ninh haiz haiz nyei nyungc oc, nanv ninh buo laaix. Laengz zingh mienh muoz yiem naaiv maaih 80 lengh laanh mienh mangc jienv mbuo nyei, mangc jienv mbuo nyei. Liuz, jiu tong diqv dien, daaih naaiv norm wuic Iu-Mienh dienx taaih mbenc jienv nyungc daaih bun dongh ganh ninh mbuo daaih caux jienv hoc buangv 30 hnyangx oc, Iu-Mienh dienx taaih. O, maaih ga'naaiv camv nyei lorqc, Tin-Hungh nyei fuqv, Tin-Hungh nyei doz longx haic. Mbenc jienv wuov haaix gorngv nor weic ndaaih oc, ndaaih muangx dienx taaih. Ndaaih, nongc ndaaih ganh deix daaih. Heuc taeqc nyeiz nor, hiuv duqv dauh baav hiuv nyei. Taeqc nyeiz, memory card oc. Ok, naaiv baav jienv mingh oc. Yie heuc Cengx Dorngh oc. A'hneiv nyei duqv buangh mienh muoz-doic yietc zungv oc. Janx yie oix gorngv camv nyei, mv baac ninh mbuo gorngv nzengc aqv. Hnangv naaic mv zuqc gorngv mv bei oc, mv baac gorngv nyei se gorngv taux ih hnyangx nyei hoc-dauh oc, ih hnyangx nyei hoc-dauh za'gengh longx haic oc. Se gorngv taux soqv wuonv oc, mbuo naaiv soqv wuonv duqv, yie mbuo naaiv mbenc ziangx weic buangh Ziouv oc. Naaiv se benx hoc-dauh dongh za'gengh longc jienv haic. Sienx gorngv mbuo yiem naaiv norm wuic, mbuo haih bieqc hnyouv gorngv mbuo hnangv nor haih soqv wuonv duqv oc. Sienx gorngv fin-saeng ninh mbuo mbenc zunh doz za'gengh longx nyei oc, weic naaiv norm wuic. Naaiv a'hneiv nyei bun mbuo yietc zungv oc, mienh muoz-doic oc, yietc zungv juangc jienv daaih oc, yiem naaiv norm wuic duqv buangh doic nongc jienv se norm hoc-dauh gorngv buangh Ziouv jienv oc, bun mbuo haih duqv buangh Ziouv yiem naaiv norm wuic oc. Naaiv laengz zingh camv oc. Liuz mv zeiz bieqc wuic hnangv, cingx mingh mbenc hnyungv ninh mbuo aengx maaih ziex nyungc nyei ziouc mbuo wuov jiuv nyei naaiv njaaux maaih hnyungv nor lorqc. Maaih buonv gongx nor, buonv, buonv yangh gongx oc, maaih buonv yangh gongx. Hnangv Ndaawitv buonv wuov Go^li^atc wuov nyungc nor oc. Yie mbuo naaiv a'hneiv nyei mbenc oc, mv maaih hnyungv nor maaih qaqv nor za'gengh njiec qaqv nyei. Mbenc weic mbuo yietc zungv oc, naaiv za'gengh tov cingv mbuo oc, caux jienv daaih hoc naaiv norm wuic oc, naaiv laengz zingh camv. Hnangv nor mv daan zueiz gu'nyuoz hnangv, maaih ga'nyiec nyei gong caux jienv. Zeiz nyei, zeiz nyei. Maaih buonv hnamv hiuv duqv gorngv mbenc duqv hnangv nyei fai, maaih m'sieqv dorn aengx cunx sim. Liuz m'jangc dorn dongh wuov aengx jiuv mbeu hlieqv oc, ninh mbuo heuc เปตอง, ninh wuov aengx maaih mbeu hlieqv mbeu เปตอง la'haaix oc, hnangv naaiv nor. Mv baac wuov mborqv mueiv nor mv maaih oc. Boxing nor mv maaih oc. Naaiv borqv jienv mingh oc. Yie bungx Manv Seng oc, hnangv naaic yiem baac laengz zingh Tin-Hungh oix bun meih mbuo dauh dauh oc, dongh duqv haiz ninh mbuo yietc zungv oix ziangh yie gorngv, yie oix gorngv yietc joux waac hnangv nor ninh nzaeng yie nyei gorngv, ninh mbuo gorngv nzengc mi'aqv oc. Hnangv naaic nor, yuoqc meih mbuo yietc zungv oc, oix souv wuonv mbenc ziangx nor, oix zuqc daaih naaiv norm wuic muangx Tin-Hungh nyei doz oc, aengx ceix mbuo nyei sienx fim haih henv jienv faaux, weic zuqc mbuo oix zuqc gengh mbenc jienv buangh Ziouv, Tin-Hungh nyei guoqv gengh taux fatv aqv, mv dungx piatv oc. Hnangv naaic. Manv Seng fin-saeng se benx ndau wuov Korng-Laan jiu-baang, mbuo mienh jiu-baang nyei bieiv oc, benx fin-saeng yiem naaic. Ninh aqv, ndau, tov Manv gorngv teix taux Korng-Laan ninh mbuo haaix zanc cuotv jauv haaix zanc daaih. Korng-Laan nyei yiem go jiex zeiz fai laah? Korng-Laan nyei mienh muoz yiem go jiex haaix daaih camv nyei. Zueiz jiex ndaix nor 2 ชั่วโมง, mv baac kapv cie nor 9 ชั่วโมง nor. Nduoh norm ziangh hoc, niouv ziex nduoh norm ziangh hoc daaih taux naaiv. Mv baac ninh mbuo mbuox gorngv se ninh mbuo oix cuotv jauv 4 โมง. Biei norm lungh ndorm zanc. Biei norm lungh ndorm zanc. O, gengh se mbuo deix dengh njang ninh mbuo cuotv jauv. Meih mbuo zuqc daux gaux weic ninh mbuo kapv cie nyei mienh, weic zuqc ninh mbuo dorh meih mbuo nyei รถเบนซ์ daaih. รถเบนซ์ oc, รถตู้ zinh ndaangc wuov domh zuangx dorngx nyei oc, maaih jaax cie. Laengz zingh, gengh laengz zingh weic zuqc norm cie naaic dorh mingh longc se gengh longc duqv, gengh jaax-zinh gengh zaaix haic nyei duqv daaih naaic gengh, se gengh longx haic. Laengz zingh oc, dongh meih mbuo maaic daaih bun maaih jaax-zinh oc, longc duqv nor maaih gong camv haic. Liuz haiz gorngv Korng-Laan nyei daaih 200 dauh nor fai? 400 mv bei lorqc. 400 nor, dinh norm dorngx nor duqv daaih fei gorngv nyei. Gorngv jatv njaaux hnangv oc, jiex maaih nyic faah ziepc maaih nyei orqc. Ok, fin-saeng nyaam aac, gorngv deix waac oc. Yie laengz zingh Tin-Hungh. Tin-Hungh yaac dorh jienv yie yiem Janx-Zei Guoqv daaih taux naaiv norm wuic, yiem dangh daaih taux haih gorngv nyei waac nyei mbuonx heuc wuov dangx jouh yaux. Yie laengz zingh Ziouv Tin-Hungh dorh jienv yie mbuo hmuangv doic daaih bieqc norm wuic, se yiem dangh haih gorngv haaix nyungc lorqc. Tov mienh muoz-doic caux jienv lomh nzoih daaih norm wuic oc. Yie laengz zingh haic Tin-Hungh. Laengz zingh, mienh muoz hiuv nzengc lorqc, laengz zingh, laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng nyaam oc. Liuz maaih qangx maaih ziangh hoc mingh njaaux fin-saeng mbuo ndakv nang se jiu-baang oc, fin-saeng nyaam, fin-saeng dorc mbuo ninh mbuo oix liuc leiz zipv mbuo, ninh mbuo gengh hnyouv ndaauv hnamv haic mbuo mienh muoz oc. Ok. Yie mingh taux nyanc mbuonv, nyanc mbuonv, nyanc mbuonv faix feux kuv, gengh kuv aqv. Ok, maaih qangx mingh lorz fin-saeng mbuo, aengx borqv jienv oc. A'hneiv nyei zorqv yie mbuo yietc zungv mbuo mienh muoz-doic ganh lengc jeiv za'gengh haiz longx hnyouv haic, duqv haiz fienx gorngv ih hnyangx yiem Taiv-Guoqv mbuo yietc zungv nyei jiu-baang nyei domh zuangx wuic mbenc nyei hoc-dauh gorngv taux souv wuonv mbenc ziangx buangh Ziouv, aengx gapv jienv houc mbuo dienx taaih nyei hnyangx-jeiv buangv 30 hnyangx. Ninh yaac laengz zingh Tin-Hungh yiem yietc zungv gong-mienh zipv yie mbuo hmuangv doic ninh duqv daaih taux naaiv, za'gengh haiz longx hnyouv haic, mbenc jienv hnyouv njang hnoi nyei buangh mienh muoz doic camv-camv yiem naaiv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv yaac tov Ziouv dorh jauv mbuo mienh muoz, njang ndorm mbuo cuotv jauv mbuo baengh orn nyei daaih taux naaiv wuic. Fin-saeng mbuo gengh oix cuotv jauv go yiem ndiev ndakv nang se jiu-baang oc, yie wuov oix zuqc ndaix i faan ndaix njiec taux Hà Nội, Hà Nội aengx ndaix daaih taux Chiang Mai oc, liuz longc jauv go nyei. Liuz fin-saeng mv baac duqv ziangh haaix lorqc, haaix norm hnyangx, biei biaa hnyangx mv bei oc, daaih liuz duqv mbu'ziex hnyangx aqv nor. Hietc. Daaih 2017, 2017 daaih taux ih hnyangx, hietc hnyangx naaiv oc. Hietc hnyangx gengh laengz zingh a'hneiv, laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh fin-saeng aengx daaih nqaang nzuonx daaih oc, caux jienv mbuo bieqc naaiv norm wuic oc. Fin-saeng mbuo cuotv jauv hiuv duqv gorngv a'ndorm, hnoi ndorm cuotv jauv oc. Zeiz nyei, hnoi ndorm cuotv jauv daaih. Fin-saeng gorngv deix daaih ndongc haaix go, gorngv deix mbuo yie mbuo maah. Mv baac gorngv taux jauv-douh se go, mv baac cie ndaix mv go. Ndaix oc. Yiem Ban Mê Thuột se faaux Hà Nội yietc norm lengh. Yiem Hà Nội aengx ndaix daaih Chiang Mai naaiv i norm ziangh hoc naaiv, mv baac fatv naaiv lorqc. Gauh fatv a'jang gunv kapv cie nduoh norm ziangh hoc wuov oc. Laengz zingh Tin-Hungh oc, dorh jienv fin-saeng mbuo forv jienv mingh oc. Lomh nzoih baengh orn oc. Yie gauh cing Somv Chai wuic nyei goux nyaanh mienh, mbuo daaih mv duqv mv baac nyanv naaiv daaih tengx wuic duqv nyei oc. Fungx mienh mv taux maaih fungx nyaanh daaih duqv nyei oc. Ih zanc, ih zanc hnoi mbuo yaac mv duqv zoux jienv wuov nyei, หมายเลขบัญชี faaux jienv fai oc, fungx nyaanh daaih scan oc, QR code scan, hitv deix mbuo zuqc พัฒนา oc. Ok, naaiv nduov zinh koux nyei mienh aah, zoux nyuonh hnamv taux deix zinh koux nyei jauv, zinh koux nyaanh, weic zuqc ninh longc jienv nyei aqv. Se gorngv maiv zinh nyaanh la'haaix nor, nyanc hopv nyei jauv fai zinh zoux haaix nyungc jauv nor ninh hnamv camv. Ninh za'gengh nzauh taux. Hnamv camv oc, ih zanc ga'naaiv jaax gorngv. Za'gengh gorngv ga'naaiv jaax gorngv. Ok, laengz zingh, laengz zingh. Mborqv jienv. Zorqv yie mbuo mienh muoz-doic, yie heuc Yo^naa oc, mv gaengh maaih domh mienh mbuox, weic zuqc corc lunx haic. Oc, naaiv nzaaih camv daaih yie lunx jiex oc, mv baac tov yuoqc mbuox mienh muoz-doic dauh dauh oc, dongh yiem biauv fai duqv mangc naaiv dienx taaih nyei ไลฟ์สด naaiv oc, njang hnoi mbenc jienv hnyouv, mbenc jienv ga'naaiv oc, daaih yietc zungv daaih naaiv wuic, weic zuqc mbuo nyei haaix dauh wuic se longx haic oc. Haih bun mbuo hnangv nor haih hiuv duqv souv wuonv. Ih zanc yie mv haiz haih mienh waac, yie gorngv janx waac zorpc oc. Se mv ยุคสมัย nor aqc duqv nyei oc, haaix nor ih zanc hnoi nyei lungh ndiev, ih zanc lungh ndiev nor gengh aqc haic bun mbuo hnangv nor haih souv wuonv oc. Mv nzunc nor mbuo mbenc jienv hnyouv daaih naaiv wuic mangc gaax fin-saeng mbuo njaaux mbuo hnangv haaix nor haih souv wuonv yiem Tin-Hungh nyei jauv oc. Laengz zingh mbuo. Mv daan souv wuonv mbenc ganh nyei maengc, mv baac ih jaax lungh ndiev aqc duqv mbenc naaic. Zeiz nyei, zeiz nyei, maaih ziex nyungc gengh maaih baamh gen, maaih ziex nyungc nyei yuoqc nduov mbuo, baeng mbuo oc, gengh bun mbuo haih leih goux Ziouv Tin-Hungh fai piatv fai haaix nor mbuo mienh muoz gorx-youz dorh muoc bun mbuo yietc zungv mbenc jienv oc, bieqc daaih cuangx caux jienv bieqc naaiv norm wuic weic zuqc mbuo hoqc hiuv hnangv nor haih souv wuonv liuz mbuo hnangv nor haih mbenc ziangx maaih buonc fu-sux Ziouv Tin-Hungh oc. Liuz nqa'haav mbuo ziouc haih duqv buangh Ziouv nyei aqv. Mbuo dauh dauh zuqc buangh Ziouv nyei. Zeiz nyei, zeiz nyei. Liuz buangh Ziouv ziouc se Ziouv aengx zipv jienv mbuo faaux gu'nguaaic tin-dorngh mingh yiem oc. Mv zeiz gorngv dongh mbuo buangh Ziouv liuz Ziouv dingc zuiz bun mbuo ndortv deic nyuoqc se mv zeiz hnangv nor. Tov Tin-Hungh ganh tengx jienv hnangv nor. A'hneiv oc, nor mbuo duqv buangh deix mienh muoz gorx-youz dorh muoz liuz duqv jiu tong deix, duqv taan deix gorngv taux wuic nyei jauv-louc bun mbuo duqv hoqc hiuv, bun mbuo duqv hiuv liuz bun mbuo zimh jienv orqc gorqv-kaeqv. Liuz nor dangh nqa'haav laai mbuo tov fin-saeng tengx daux gaux weic ndau wuov, mbuo duqv gorngv njang ndorm orqc, njang ndorm nziouv nyei korv-laanh mienh zungv cuotv jauv aqv. Liuz nor aengx ziex norm laangz ziex daaih mienh yiem Laauh deic, Laauh deic ninh mbuo haaix zanc cuotv jauv? Ih muonz nor maaih deix njiec cuotv jauv daaih ninh mbuo bueix jienv wuov maengx ndaaih, ndaaih hên orqc. Liuz njang ndorm manc jiex jauv fai laengz caux jienv Mungv Naan wuov bung orqc, Mungv Naan bung njang ndorm cuotv jauv. Hnangv nor dangh mbuo tov fin-saeng nqa'haav laai mbuo tov fin-saeng daux gaux weic dorh jienv mienh muoz yietc zungv daaih dongh wuov deix laah dongh mv gaengh, dongh ninh mbuo mv gaengh dingc hnyouv gorngv daaih fai mv daaih. M'deix naaic horpc zuqc dingc hnyouv daaih. Jaax se hingh nyei Taiv deic, yiem Taiv deic mungh jaax se hingh nyei mbuo aengx mbenc jienv orqc, mbenc jienv ga'naaiv nzipv loz-hoz. Maaih deix ih muonz ninh mbuo gorngv nyei, ใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัว hnyouv mv yiem, hnyouv mv yiem sin aqv. Weic zuqc ih muonz nor bueix bueix njormh mbeix buatc aqv daaih nor, daaih hingh ndortv cie fai lorqc, daaih hingh wuic fai mv hingh lorqc nyungc hnangv naaic nor. Aeqv, nor se nor laengz zingh oc mienh muoz gorx-youz dorh muoz. Nor se ih muonz yie mbuo longc deix ziangh hoc buangh mbuo mienh muoz hnangv naaiv liuz, mv dungx la'kuqv oc, dongh mbuo yiem fatv deix mbenc jienv daaih wuic. Liuz se gorngv mbuo yiem go wuov deix mv benx hnyouv orqc, yiem Laauh deic fai Janx-Zei Guoqv, Meiv Guoqv, Canada, Faa^lang^setv fai yiem haaix norm guoqv yaac baac, njang hnoi nqa'haav aanx yietc norm 30 buon mbuo jiez gorn orqc, oix ziux cuotv yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih ziux cuotv orqc, mbuo nyei wuic yiem naaiv i buo hnoi 26, 27 ziangh hnoi orqc, laaix 28 yietc aanx liuz aeqv, mbuo nyei wuic ziangx orqc. Hnangv nor nor se tov jiu tong bun mienh muoz duqv caux jienv bieqc daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih oc. Hnangv nor nor se jiu tong deix hnangv naaiv orqc. Setv mueiz orqc nor mbuo tov Zanc Fin Fin-Saeng oc dorh mbuo daux gaux tov Tin-Hungh ganh ceix en jiez fuqv njiec naaiv norm wuic liuz aengx dorh jienv orqc mienh muoz cuotv jauv daaih naaiv, aengx bun naaiv norm wuic dauh dauh bieqc naaiv norm wuic duqv zipv en duqv zipv fuqv liuz aeqv, Tin-Hungh ganh ceix fuqv njiec taux naaiv norm wuic orqc. Ih zanc naaiv laanh naaiv maaih 100 lengh laanh mienh, 114 laanh mienh. O, laengz zingh oc, laengz zingh. Laengz zingh mienh muoz. 114 laanh mienh daaih taux norm wuic longx haic. Ok, hnangv nor ga'naaiv ndaangc oix daux gaux tov meih mbuo zatv deix mbu'ndoqc nyei, zatv deix mba'nziu orqc, zatv deix biangh fungx daaih oc, orqc, fungx daaih bun taux naaiv norm wuic orqc. Hnangv naaic nor tov camv-camv deix orqc, luo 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 nyungc orqc, zatv deix mba'nziu, zatv deix mbu'ndoqc nyei, zatv biangh daaih orqc, bun benx hnyouv qaqv bun taux mbenc wuic nyei mienh, liuz aengx zatv bun taux orqc fin-saeng, zatv bun taux dauh dauh orqc bieqc wuic nyei mienh orqc, bun mbuo benx hnyouv qaqv jiu tong doic orqc. Hnangv naaic nor fin-saeng daux gaux weic mbuo cuotv jauv nyei mienh, mbuo cuotv jauv mienh fai yiem naaiv dienx taaih mienh muangx jienv, yaac daux gaux weic fin-saeng mbuo. Yie hnamv daaih fin-saeng mbuo maiv qiemx zuqc daux gaux aqv, weic zuqc hiuv duqv gorngv mbenc Tin-Hungh nyei kuv waac naaic za'gengh aqc nyei oc, zoux taux Saadaan mborqv jienv jaax yiem. Tov mienh muoz tengx jienv daux gaux weic norm wuic oc. Daux gaux weic norm wuic, daux gaux weic fin-saeng mbuo yaac caux yietc zungv gong-mienh hiuv duqv ninh mbuo yaac qiemx Tin-Hungh nyei qaqv camv. Mbuo tengx jienv daux gaux weic ninh mbuo. Hnangv nor mbuo yietc zungv mbuo juangc jienv nor mbuo daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh yie mbuo nyei yietc liuz ziangh jienv nyei lungh zaangc Die, Ziouv Tin-Hungh. Ziouv, meih dongh hlo jiex maanc ziouv nyei Ziouv, maanc hungh nyei Hungh. Meih za'gengh puix duqv yie mbuo lungh ndiev maanc mienh ceng maanc mienh taaih wuov dauh Ziouv. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Ziouv ganh lengc jeiv nyei dorh jienv ih zanc yiem naaiv Taiv-Guoqv yie mbuo Iu-Mienh jiu-baang, yiem naaiv dongh hnyouv gorn, ih hnyangx yiem naaiv duqv dingc daaih yietc hnyangx, yiem hnyangx 2024 zungv zorng-mbenc jienv daaih taux ndapv bieqc hnyangx 2025 faam hlaax, dongh ih hnoi naaiv aqv. Dongh yietc zungv yiem dongh hnyouv gorn nyei gong-mienh duqv liuc leiz gong-bou mbenc ziangx daaih zuov jienv ziex bung ziex louc yietc zungv jiu-baang doic, njang hnoi daaih bieqc wuic, juangc jienv nor fu-sux Ziouv, juangc jienv nor weic ceng Ziouv yiem naaiv. Longc jienv jiex tov zaangc Die Ziouv Tin-Hungh nyei Singx Lingh, Ziouv nyei domh qaqv, Ziouv nyei tin-cai fin-mienh, ziux goux yaac beu jienv jiu-baang doic. Njang hnoi ninh mbuo niouv cie cuotv jauv bun ninh mbuo, cuotv jauv zaangc bun ninh mbuo maiv dorngc hungh jaa nyei leiz, cuotv jauv zaangc janx mienh yietc zungv benx doic bun yie mbuo hiuv duqv gorngv, kapv cie cuotv jauv bun yie mbuo cie camv nyei bun yie mbuo hiuv duqv laanh nyaangc laanh, laanh simv laanh, bun yietc zungv dongh niouv cie nyei mienh fungx yietc zungv jiu-baang doic duqv daaih taux naaiv wuic juangc jienv njien-youh orn-lorqc nyei fu-sux Ziouv yiem naaiv. Yaac longc jienv jiex tov zaangc Die Ziouv Tin-Hungh gan bun Singx Lingh nyei qaqv, tengx jienv yietc zungv gong-mienh liuc leiz wuic mbenc gong nyei mienh, dauh dauh sin zaangc wangc siangx maaih qaqv maaih baengh orn. Yaac tov Ziouv ceix cong-mengh hnyouv zoih bun ninh mbuo. Ninh mbuo yietc dauh yietc nyungc gong-bou, yietc dauh yietc nyungc zorng-mbenc, bun ninh mbuo maaih gaux qaqv yaac maaih gaux za'eix, maaih gaux cong-mengh, mbenc norm wuic cuotv daaih weic nyungc-nyungc daaih bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Yaac tov Ziouv ceix fuqv njiec bun dongh Ziouv nyei bou, zunh doz mienh fai dorh leiz-baaix nyei mienh, bun yie mbuo yietc zungv mbenc daaih bun yie mbuo maaih doix-dangc nyei, mbenc daaih maaih yietc nyeic longx nyei, daaih weic ceng Ziouv, weic haih orn duqv jiu-baang doic nyei hnyouv, tengx jiu-baang doic haih souv wuonv yiem sienx fim, haih zorng-mbenc ziangx ziangh maengc mingh buangh Ziouv. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, deix mbuo juangc jienv dongh hnyouv horpc fim dongh eix juangc jienv daux gaux. Yie mbuo fungx bun Ziouv Tin-Hungh, tov Ziouv tengx yie mbuo. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, dor-ziec daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. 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 Nor se laengz zingh oc, laengz zingh ziepc fim fin-saeng oc. Liuz laengz zingh mienh muoz gorx-youz dongh muoz dongh mbuo duqv mangc oc yiem naaiv liuz, hnangv nor mbuo yietc zungv se bye bye mienh muoz, hnangv nor bye bye mienh muoz oc. Baengh orn nyei oc. Liuz njang hnoi nqa'haav aanx yietc norm 30 mbuo aengx buangh yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih oc. Tov yuoqc mbuo yietc zungv oc bieqc daaih caux jienv buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih oc. Tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv oc. Yiem tin-dorngh njiec taux mbuo Iu-Mienh, Tin-Hungh liepc dienx taaih daaih duqv 30 hnyangx, zunc kuv fienx bun mbuo Iu-Mienh. Yietc norm nyim laengz huv njiec taux ndau, ziouc maaih mienh daaih sienx camv jienv faaux. Bangc Ziouv nyei domh en tengx mbuo zaux duqv wuonv, Ziouv nyei gong juangc jienv fu-sux. Ceng Ziouv Tin-Hungh, Ziouv maiv hatc maaz, tov benx yie mingh tengx yie souv duqv wuonv. Laengz gan jienv mingh, ziepc zuoqv hnyouv zoux, laengz zunc kuv fienx Ziouv gengh lorz haic. Oix ei jienv Ging-Sou njoux nyei waac, zoux ei jienv Ziouv paaiv bun nyei gong, liepc dingc hnyouv hungh jienv mingh. zunh kuv fienx Ziouv gengh longx haic.